Tidak mau nyumbang, bang. Emang gimana lagi? Apa lagi, bang? Ini bang, udah banyak alam, bang. Udah, gimana nih kalau di dalam? Bang, suruh bang. Bang, gue jago deh, bang. Ini jago nih, bang. Ini jago nih, bang. Ini kambingnya, bang. Bang, adek. Bang, jauh gini, bang. Bang, dari kampung Rawe ke Cikarang. Bang, Jawa lewatin dulu, bang, biar tambah kinclong. Bang, bang, Jawa rombongannya ganteng-ganteng, bang. Oh, bang, ini mau mandi, bang. Habis cuci muka tadi kamu tidur. Ya, satu-satu. Jagoan gemes banget, bang, kayak gini. Bang, kelompok bukan bang, kelompok bang. Ini aja di rumah aja, bang. Biar nanti badan gua bangun, ini gua dari panjang, panjang gua. Lalu putar. Aja di pasar, bang. Mana ada bang, urus anak bang. Iya, lo bukan sembarang bir, bang. Belinya aja di balik bapak. Ya, hari ini katanya gue ngurus, bang. Ye, gua kalau itu paling depan. Depan aja, bang. Depan cowok lo yang bonyok, bang. Keluar, keluar, siapa kamu, bang? Pulang ya kalau dari kemana? Jarang-jarang jagoan yang gemuk, nih. Iya, yang habisin habis saat mana? Utang gue lo makanya. Ya, bang, habisin, bang. Yang baik kan lo, kakek lo makin mulu, lo pulang ya, bang. Gila, lo kecil pulang. Lo pulang! Oh, enggak. Weh, lo kemana? Ngapain pulang? Weh, suruh lo berantem. Oh, berantem nih, bang. Berantem. Bang, hari-hari warnanya hitam. Ini hari kita berantem, bang. Kita! Habis, bang. Bang, ini aja malah bang, bang. Bang, ambil pulang lah rombongan. Iya, dong, jauh, pulang, pulang. Pulang. Orang itu yang Lo lain. Iya, bang. Itu lain. Mana yang Emang kita cerita lu nih. Iya, bang, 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 bang. Bang, emang bang, cerita, bang. Apa, bang? Pulang ya, bang, malam minggu sekarang, bang. Kalau begini, gue jatuh tolong sekarang, bang. Tak, bukan, bikin lagi. Bang. Dan sebelum sama anak pulangnya dari kampus. Kalau abang sama orang bang, lagi abang bikin kampus. Bang, buset. Tapi lo pengen jadi jatuh berenang. Iya, bang. Kan pengen jadi orang. Oh, pengen buat, bang. Bang, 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 gulintang. Ada kentang dalam lantang. Gue tendang dengan kentang, gue pukul dengan kentang. Oh, bang. Lagi pengen apa lagi, bang? Bang, risiko pasangkan kuning pukul tonton dari bumi. Ini jago mulai bang, bisa tonton sama bang. Oke, bang. Iya, bang. Kagak lo bang. Bentar lagi bang, barang gue bikin gaduh bang. Hebat jagoan gue bang. 2 tahun di hutan belantara lepas bang bang. Nyantai bang. Oh jadi lu jawabannya. Biarin gue emang yang ngadepin bang. Oh yaudah bang, lu lawan dah. Gua kapok gua ngeliat sama gua tadi. Niatnya bang, gua tenang nih. Bang curang ada pisang bang. Mana? Bang, bang, jangan takut sama Suradu. Senjatanya aja yang berarti. Bisa lu diadu. Kita tunjukin siapa yang bakal mati. Bang, jangan minyak, jangan ngetor. Anak perawan nih ada 10. Gua jangan banyak omong, jangan banyak bacot. Gua pengen tahu sampai di mana permainan lu. Bang. Pusing. Oh jadi lu bang, jawabannya bang. Anak muda. Orang tua. Anak muda. Orang tua. Mending lu pulang anak muda. Gue gak mau pulang. Lu gak mau pulang. Kakek. Nekat deh. Anak muda. Asal lu masuk kampung sini mesti punya nyawa 12 bang. Iya, satu pahlawan, satu buat janda. Bang, masak air biar mateng. Iya. Kiawin bentar. Lu kalau pilih jelek-jelek gue doang yang ganteng. Bang, kenalin kamu anak Betawi asli. Karena kemarin masih di sini. Untung nggak pernah ngawin kali bang. Masih sama pantang buat kawan lagi. Gimana bang? Belakang dari rombongan. Bukan main bang. Untuk hati-hati. Waktu lagi naik akan disebutkan naik gesek. Lu gimana yang berantem? Mungkin ini pojok. Bang, naik gesek emang digodain sama pojok bang. Tapi naik gesek berangkat dari makan kuning. Jangan dari gue kayak naik bang. Ini mata ada kuning. Oh, ini bukan maksud apa? Bang, kotak bukan sembarang kotak. Jangan lupa dibuat. Iya. Bang, kalau emang kotak tolong dibuka milik gue. Kalau banyak surat sama anak gue nggak tahu sampai ini. Di sini ada yang malah-malah. Bukan tahu bagaimana permainannya. Bang, bang, ting, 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 Sampai tuh. Kalau lu kayak ketap, pada lu kayak sini, buka lu kayak. Bang, kalau sampah banyak datang ini. Kalau sampah tolong dirapiin. Jangan dari main gue kayak lutung. Woi, bukan sono. Jangan dari muka gue kayak lutung. Salah gue. Jangan deh. Jangan dari main gue kayak lutung. Ini berhasil yang nyariin bang. Karena kan itu mau kabur. Bang, mendingan nyari kalau kena rantai atau main. Iya. Silaturahmi bukan cuma lebaran, bilang terus tiap hari. Bang, kalau menang kami yang liburan di sekali. Dari tadi bang. Kamu itu dibikin dalam anak-anak masih ditunjuk. Kamu aku sudah bersalah. Ada orang-orangnya masih sama pada lagi. Kamu yang masuk bang. Bang, dan berarti jangan diambilin. Emang masih baru. Emang cara pertama yang mulai terus tapi masih ada lagi. Wah, ya Allah bang. Emang orang hidup kudu diuji kembali lima waktu kudu nanti. Bertahun-tahun bang anak kamu ini bisa mengaji, lalu dibikin dari air. Bang, masalah musik, bang, mungkin bang, bang, wali wali dan terus bang. Lalu di rumah jalan bang, memang. Emang kalau karate bang, waktu sekali pakai gergaji, kudu gaji. Iya bang. Emang kalau baca apa baca mengaji ini, bang, ini kayak apa kita ngomong. Coba bang, dengerin bang. Ya Bang, segitu aja, saya pakai apa itu bang, pertama orangnya bang. Bang, kagak sia-sia bang. Rombongan dari Bang Jamal, Bang Adu kagak salah pilih besok. Cuma bisa bilang bang, kagak bukan sembarang banget, gua akui di kayak ala balapin. Bahkan bukan sembarang banget, anu yang kayak Bang Jamal yang kayak ala balapin. Assalamualaikum. Jemput dan sampai, jemput tuh nyampe. Ulah.